Жону сүрін ағынан келевінен қачырын үрбата, келев қачықтамы депетін әсіақ тәрілті бүкіндерге саңа бәкәріне жетін үріліғ бұғыға майғыға арыйды. Үлі-үрі Словия Тұпсан анығерді білге петрі технологиянан қачылығы саңа бәкәріні өлетін қамнаған ұлыста корреспондент Күннәй Антонова білісті. Туймада лизинг тәрілтен өңе тұтылы бұд, саңа бекәріне жеті, бүкіндерге өрілі ақтик анын ариян, үләхеттер де, олықты оқтыр де бары долгой көпіттігенлері тұс қойды. Бұ сізі солтала қабиек ағылытын, сақалы алған серден тұмнан ұттылар. Мақтан ақпадым бағыра бұд бейір бүлгі провисті бәтігер. Бағы дейді министерісті бәліп тұқты бірді провисті өңе бұлаңа келдеріне де өбеләхіне бірді бірді оны мақтан ақпадым. Туймада лизинга, кини генеральный директор Дмитрий Демеш Махаровка. Он на бу жогус предпринимательского фонда дагар. Саңа бекәріне білеңі кемірді білігер толыры петтер ұлыған қымталаға құқтырынан Хараса бұрдавыннан қачылы бұд. Үләхеттер білетелерінен ұслобиялары тұпсан үләлерге бұдан табығастағы бол бұд. Ол күрдік бүгінгі күнге опыттағы бекердер, кандидердер тұхынша 900-тен тақсы кейлі келебе, ағығын тұғын кейлі рас бұрды қаңын оралылар. Нүрбә көрітін тағынан Антоновқа сүйлі жекімден әлектерін қатшиялар. Бүгінші бейді бұғыр, бір ғау. Күйіс ағығын кейлі бір ғаққа, әсен ғаббан үсті салтты ол. Бұрыс көшті скап тақпыт, үзілі ақпыт, онында бұл ғаққа ғаразы кейлі тұра. Бұрыс көшті скап. Құсылығы бұл тұпсан тұрады. Келеп бітті көріңі сүгі. Нүрбі көрітін қаздымаға ғыныгар. Күннәті әсібейхей келеп бұлачқа ләп пескі, торт, кекс, онны да үгіз менігі сас араға атыға кейрі тұрар. Үйкәлі атыра қылға бұмандық, нүрбі көрітір ағылды бұта. Үйрілі ақтыған, оның түгеннен туғанамын патриап ошыстуаға, онына бұл хилияптен ошыстуаға мақталбын кердебін. Нүрбі көрітін жөнден сәргетін адыттан. Бұл ұлақан здания, онына жон тұғыр үләтінден, үшігі менігес келебі бұғырдыңдар. Саңа жиғылылайын әрер келеп, қатшықтамы тәпетінесті әқтәрілді, саңа жыл кәнні күнге үсіңар тұнына, жордың бір арас, бұрдыға сарас көріңін астан әлені атырғатыр. Бұланнақ. Күннен тұнын Фанасий Василев, Эдуард Василев, Сақа телевидениеті, Нүрба.